Prizaun hanesan fatin oratóriu ba prizioneiru sira hodi halo orasaun. Iha kuarta ne'e, estudante sira husi East Timor Coffee Institute no Universidade Katólika Timorense hamutuk ho estrutura universidade lori krús universitáriu hala'o prosisaun husi ETCI ba estabelesimentu prizionál Ermera. Lori krús universitáriu hala'o prosisaun husi ETCI ba estabelesimentu prizionál Ermera ne'ebé lokaliza iha suku Fatuqueiro, postu administrativu Railaco. Objetivu prinsipál husi atividade referida atu estudante sira hamutuk ho prizioneiru sira halo reflesaun espirituál durante tempu Kuarezma. Tuir observasaun GMN, prizioneiru sira barak mak triste no hamonu matan-been hafoin halo reflesaun espirituál hamutuk ho Padre Cirílio dos Santos. Nune'e ikus husi atividade ne'e, Padre Cirílio prezide mós misa ba prizioneiru sira antes lori fali krús universitáriu ba ETCI. Iha entrevista, padre husu prizioneiru sira atu labele lakon esperansa, tanba tuir nia, prizaun hanesan fatin oratóriu ida ba prizioneiru sira hodi halo orasaun ho Maromak, hodi reflete kona-ba atu ne'ebé sira komete, hodi labele akontese tan iha futuru wainhira sai husi fatin ida-ne'e. Mensajen prinsipál ba prizioneiru sira maka ne'e. Ne'e la'ós kastigu ida ne'ebé permanente. Ida-ne'e hanesan momentu ida check-up espirituál. Halo fali disernimentu. Ba ita-nia an dehan katak buat sira ne'ebé ha'u liu ona, ha'u tenke deside ho ha'u-nia konsiénsia rasik, ho Na'i Krús mai dehan Maromak la fihir kona-ba sala ó halo. Mas Maromak hadomi nafatin ema ne'ebé maka kbiit sala. Entaun tempu Kuarezma ne'e momentu ida importante loos, ita hotu-hotu nia orasaun, mai ita halibur hamutuk iha ne'e, fó nuansa espirituál atu korajen ba sira, balu husik sira-nia kaben-feto, balu husik kaben-mane, balu husik haree ita haree ohin esperiénsia, labarik ki'ikoan na'in-rua, mai moris iha ne'e. Na'in-tolu. Mai mak moris, mas sira ne'e inosente. Tanba mai ho kela iha inan nia knotak, ida-ne'e ita agradese mós ba guarda prizioneiru. Sira-nia atendimentu hanesan ema ne'ebé mizerikórdia, domin Maromak, ne'e ha'u hakarak dala ida tan ne'e kongratula sira-nia servisu. Dala ruma ita hateke dook, mas tanba iha laran ita foin hatene dehan katak maneira atendimentu, sira komportamentu inan-aman iha. Liuhusi prezensa ohin. Iha vizita ne'e, aleinde reflesaun espirituál no misa Eukaristia Santa, iha mós jogu desportivu voleiból entre prizioneirus ho estudante sira nu'udar meiu ida hodi kria amizade. Iha biban ne'e, ekipa GMN tenta ko'alia ho Diretór Guarda Prizionál Ermera, Luis Sarmento, tantu ho prizioneiru balun, maibé sira rejeita tanba la hetan autorizasaun husi Diretór Nasionál. Daudaun ne'e, prizioneiru sira iha estabelesimentu prizionál Ermera hamutuk 107, husi númeru ne'e feto 30 resin. Luciano Amaral, GMN.